provinces, this office hereby authorizes the conduct mga tugang of asynchronous classes on April 8, 2024, Monday. Linuwas po ini kaso sarungal daw in all levels, in all colleges, units of the universities. Members may opt to conduct their asynchronous classes on site, at school, or off-site. Work from home. Ayan, Pwede palan pwede palan tabi on school, on site, or at school tabi. Yan, Alright, so yan tabi may opt to conduct their asynchronous classes on site, or off-site, work from home. Yan, Pwede tabi yan na asynchronous. Pag sinabing asynchronous, so ano nga nang sabihin ka? Iyon na po ito. Sa pigiribot tabagakan kuan. Sa pigiribot tabagakan sa pigiribot tabagakan uminagi mga tugang na COVID. Yan, ito. Naka-work from home, tapos mataw kang instruction sa mga estudyante, submit nga yato tapos mga san otral daw. Yan tabian, asynchronous learning. Para po sa komunidad, mga tugang kan Bicol University, given the National Declaration of Regular Holidays on April 9, araw ng kagitingan, in April 10, Eid al-Fitr, this class modality may provide the students and faculty members the opportunity to stay at their respective homes and lessen the health effects of weather condition. Yan. Yung tabi yan, Permado tabi yan, mga tugang kan presidente kan Bicol University. Yun. Pero, yan tabi sa lado kan BU, sa iba tabi na mga kuwan, sa iba tabi na mga mga sa DepEd. Sa DepEd tabi, uni man ang pahayag kang DepEd, Schools Division Superintendent Danilo Dispe. Yan, Legazpi Division man ini. Legazpi Division man ini. Implementation of asynchronous classes, distance learning on April 8, 2024. Yan, Ngunyan tabi, yan. Ngunyan tabi. Ngunyan man, Base man yan, tabi sa DepEd order na ilinuwaskan uminaging aldaw, Para man iyan sa mga assistant schools, division superintendent, chief education supervisors, education program supervisors, public schools district supervisor, public and private elementary and secondary schools o school heads. Kasi ni Bapa. O ni man ang sabi ni Director, Superintendent Danilo Dispe sa Legazpi City. This office reiterates the DepEd advisory and a numbered memorandum dated April 7, 2024 on the nationwide implementation of asynchronous classes, distance learning on Monday, April 8, 2024 to allow the learners to complete pending assignments, projects, and other requirements in all public schools. Yan, The teaching and non-teaching personnel in all public schools shall not be required to report to their stations. Yan, Kamu databi na mga teachers, di kamo pigi-require na mag-report sa sendong mga eskwelahan. Tabi, pero yung ito, dapat kamo na mag-conduct ki asynchronous learning modality. Yan, Iya po. So mga private schools databi, para sa private schools, the private school shall not be covered by the DepEd advisory, but shall have the option to implement the same for immediate dissemination and compliance. O yan, Ito kaya na DepEd order, mga tugang ni Danilo Dispe, ni Sir Danilo Dispe, Despi, yan. Ito po, hali ito kay Attorney Escobedo. Yan, Pero, sakop kahit ang mga private school. Pero sa mga private schools databi, pwedeng sunod, arugon ang siring na bagay. Yan, Kaya baka may mahapot dyan. Ano nga yan tabi sa mga private schools,
discretionary da tabi on your part. Pwedeng arugon, pwede tabi na dae. Sabi tabi ni tamay surat kaya iyan si Kwan. Si Oneo, para da sa gabos na regional directors, all school division superintendents, and public and private schools heads. Yan. Public and private school heads. Through Attorney Rev C. Escobedo, Undersecretary for Operations. From Attorney Michael Wesley Pua, Undersecretary and Chief of Staff. Subject: implementation of asynchronous classes distance learning on Monday, April 8. In order to allow learners to complete pending assignments, projects, and the requirement, all public schools nationwide shall implement asynchronous classes, distance learning on Monday, April 8, 2024. Likewise, teaching and non-teaching personnel in the public school shall not be required to report to their station. Finally, private schools shall not be covered by this advisory but shall have the option to implement the same. Yan, okay? Itong order kan depende nga kasarabay dyan sa mga private school. Pero, ikaw nga niya kamuki option na magpasunod kan siring na bagay. Alright. O yan tabi mga tugang ang latest na as of now, day po day po sa kuya kinakakaabot na informasyon kon ani bang mga private schools makondukta man tabi nin asynchronous classes man daw. Pero tabi sa mga public school, tabi Bicol University, may memo para po mga tugang sa asynchronous classes ngunya po nga daw. Good morning tabi kay Kuya Art and Kuya Jen. At si Jen pala, sorry. Good morning kay Kuya Art at saka kay Jen, Rose, Juday, LV, and Joy. Masarain ka mo. Uy, masarain ka mo, Ate Rochelle. May nailing naman akong post ni Rochelle na kataning si Rosas na Olarte, si Madam Rose. Garo ako kikalawasan ka na iling ko. Uy, nailing mo tabi ito, Kuya Art. Kuya Art sa post ni Rochelle sa Facebook. Jen, uda si Rose, Jean Rose, at saka si Ate Juday. Good morning, LV and Joyce. Nailing mo ito. Salbatan na, nailing ko sa post ni Ate Rochelle. Gero ako, lalong inalinghautan ako. Good morning sa Ido. Impasarain ka mo. Ingat po Ingat tabi ka mo sa biyahe. Good morning kay Benji Dapugi ng City Treasurer's Office. May laog, migo. Sa gobyernong opisina, may laog mo niyan, migo. Dahil laog tabi sa Agabo na Pizza G's. Oh, i-enjoy yun. I-enjoy yun sa Agabo na Pizza G's. Alright. Bueno. Bueno. Mga tugang alas 5:26 oras po sa Pilipinas. Aramon tadawan mga buena manong report. Hali po dyan sa luwas. Nasa linya, mga tugang, ang mga dagdag na report. Kasabay po si Pading Al Armario. Good morning, Pading Al. Come in. Thank you, Pading. Good morning. Ma-committee meeting giraray. Sangunyan ang Sanggunian Panalawigan Committee on Environment ni Board Member Dante Arandia para ipagpadagos ang pagkalkal kan mga informasyon kung nata nagbaba ang koleksyon kang probinsya sa quarrying digdi sa Albay. Kan Biyernes, pinospon ang meeting dahil dahil nag-aparecer ang imbitadong duwang Green Guardians Task Force Coordinators sa 1st asin 3rd District dahil sabay na nagpa-medical check-up daw. Importanteng maray ang informasyon kanduang coordinators dahil nagluwas sa mga panginot na findings sa investigasyon kasanggunian panlalawigan na ang mga violators sa quarrying operation
dahil na nag-aagi sa Penro, as in Legal Department kan Kapitolyo, nakuta na iyoan madeterminar kung piraan babayadan kan sarong violator. Allegedly, may arigluhan na nangyayari sa level kan task force, as in dahil na nagalaog sa kaban kan probinsya. Maging si board member, Liga President Siam Ismael, nasa man negosyante, may personal knowledge siya na may mga quarry operators na midbid niyang big time, full blast ang aktual na operation, alagad pag-abot sa record kan Penro, nagsisiro-zero na ang remitan sa probinsya. Kaya lalong nagiinit mo niyan ang sangguniang panalawigan, gusto ng gadkalkalon, ani ba pang mga misteryosong informasyon sa committee meeting na schedule giraray ngunyan na aldaw. Aber daw, sige daw. Sige lang. Na-excite ako kaiyan. Itong Aywan, so sinabi ni board member Isham Ismail, gusto kong sundan ito. Oo, sa Sige mga big daw. time. Sana maaraman kung sisian pangarangkan mga quarry operators sa Ayun, committee may record hearing. yan. May Buda, record sa Penro. iyan na mga pangarangkang quarry operators. Aramon nila kung siyan sa likod kaan. Sige daw. Sige. Ako medyo dyan ako ma-excite. Kung makalot ninda, kung makalot, kung Makalot. madig out ninda, kung sa likodan, kan asisan pangarang kan mga quarry operators, buda kung kaysa yan konektado. Ay, Yan, ever daw. Yan, lalo ang Penro, midbid Sige yan. daw. May records ninda. Sana magluwas iyan sa investigasyon. Maluwas yan. Sana magluwas iyan. Sure yan. Oo. Kung sisay ngayaan, dahil abak magtaram, abak magtaram. Mga kumpanya kaya, mga kumpanya. Tagwa kaya wala ki akong kumpanya. may mga aligasyon na dahil kung man aram kung totoo ini, may mga churochismes. Sana makonfirmar andyan ta. Igwa da ki mga elected official mismo na garo sa likodan kan quarry operation. Budak Ay, mismong nakapwesto. Yan. Makontan. Yan ang dapat na ara kung totoo yan ta. Kitab ako churochismes ang dadangog ko. Oo. Sana maaraman niyan kung totoo yan dyan, ha? Ay, sana ta. Anong oras ang committee hearing? Sekreto, takon minsan, di dagsa ki mga mga marites. Agaro na yung pwedeng isekreto ninda iyan ta. Public forum baga yan. Kundi Diba? may mga Public pigili forum kayan, yan. May mga pigili kayo man. Takon minsan sa dayo, ito na nang binyo. Oh, anybody, ang sisay man na kuan, pwedeng magdangog ta public forum yan. Pwedeng ba kuan public, pwede na i-access sa public unless na sumalawag ngayon, may planong magparibok. Yan, pwede yan. Pero kung kuan yan, public forum yan, pwedeng isekreto yan. Open public dapat yan. forum. Lalo na sa media na kung kasay kaman media. Niya po mong exclusive sana sa DCGB. Di ba pwede? Di ba pwede? Magkasapo ko naman. Kami naman. Kung di ba, open yan sa Gabos. Di ba? Alright. Diyan ka, gulpi yun. Open man, dapat talaga open nga din na mag-arab. man. Pero dapat Open man, so, talaga yan. para rumon yan dapat, para rumon. Okay? Sige. Mga development kaya, nakatuto kita dyan sa mga misteryosong informasyon na yan. Yan ang informasyon, Alarmario. Thank you. Thank you pa rin sa mga dagdag na report. Oy, happy birthday kay Camille Maceda ng San Roque Proctres from Mayet of Orosite. Oy, mga primo, ay prima. Mga gabos na Maceda kata. Maceda, pangapod ko primo, prima. Camille Maceda, good morning Tabi. Happy birthday. Diyan sa Barangay Orosite. Right. Barangay Orosite. Barangay San Roque, Legazpi City po. Good morning. Good morning. Alas Newspaper 5:34 front page. na. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Nasa linya mga tugang ang mga dagdag na headlines. Kasabay po si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar.
Good morning, BP. Good morning sa mga tamang tabay. Headlines ko niyan. DepEd, kinansilaran face-to-face classes ko niyan na Lunes, April 8, 2024. Yes. Payrolls sa araw ng kagitingan na sin Idil Fitir, ipinaluwaskan Department of Labor and Employment. Oho. 200%. Percent? 200% dahil regular holiday. Yes. Plus 30% kung Overtime. nagsobra ka sa Oras. oras. Yes. Plus 30% kung naglaog ka na day off mo o Yes. kaya rest day. Yes. Saga na nuwi bibuda pizza gis ano? Roger lang. Yes. Oho. NFA Council tutukaron ang posibleng pagbabago sa buying price kan paroy para mas maging competitive ini sa mga lokal na paraoma. Oho. Mantang Pastor Kibuloy nagpayag sa voice message na dahil mga padakop ng buhay. Padilo na sa nanindo ngayon. Ano na yan, boss? Relax lang do, isus ko. Pagyari sa mga oraro. Yan tanto kawaran ng disiplina kan mga Pinoy, kausa kan paglala, kan bulos ng trapiko sa Pilipinas sigun kay Presidente Bongbong Marcos. Aha. 4.5 billion pesos na pondo para sa cap insurance ipinaluwas kan Department of Budget and Management. Ang gara siniguro, ang pondo para sa supply as in allowance kan mga paratokdo. Aha. Traffic summit ilalansar versus problema sa trapiko. Mantang obrero dapat proteran kontra sa heat stress. Kibuloy, inakosaran si Presidente Bongbong Marcos na nagipagkasundo sa Amerika para dakopon siya. Ba't hindi man an intel ni Kwan ano? Oo, Ni Pastor Kibuloy Roger. Nagkakararaman niya ba yan? Oo. Bilib man ako kan sa iyang intelligence network, adi? Daman ngaya kung hampangon sa mga kasong sinangad sa community sa Pilipinas, basta dahil ngayon makiarma Amerika. Oo. Nya, paano so, yung man ang ano? Nya, paano so kaso niya naman sa Amerika? Bala man siya. Bala ba siya? Pangyari sa maabaka. Oo. Kaya na sinoping information warfighter exercise, inibo ka na AFP as in US military sa Pilipinas. Oho. Mantang Armed Forces of the Philippines na kondukta nin pre-sale briefing para sa historic multilateral maritime cooperative activity sa Pilipinas. Yung video mga headlines niya na pagkagat o diyang Kampiwise Enterprises. Hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio dyan sa Orosat, Legazpi City. Basta radyo ay PYS nyo yan. 24/7 konektado ko mo maski daing load. From Yan. News Base with Jenny, in-post in Mardila. Good morning. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Thank you, Paring Mars, sa mga headlines kan mga bareta. O sandali, tapunan tamo na ang pag-asa. Madali lang, Jim. Dahil ka maghiro, Jim, taramon tamo. Pero, ang hit index na piguluwas kan pag-asa, iba man sa, ang mga private na naguluwas na mga informasyon. Iga baga, di ba? O sandali lang tayo lingon tamo na ini. Anyway, mga teachers, di magpareredali ta. Di man kamo pag-report. Di man kamo pag-report sa eskwelahan. Pero kumusta tabi ang may nitong talaga adi. Kasumanggi nga ni. Bumina ba ako duman sa sala? Good morning, Sir Ariel. Welcome po sa DCG. Excuse me. Pangyari ta na paabo kita. Good morning, sir. On there po kita kamo sa DCGB. Go ahead po sa latest forecast. Ngunyan pong aldaw ni Lunes. Maray na aga po para po sa tuyang weather forecast ni na Lunes. Gusto mo na nakaka-apekto sa bilog ng nasyon ang easterlies o doro sa nanghali sa dagat Pasipiko. Lauman man ang sa man mainit o marasas na panahon ngunyan aldaw sa bilog na Kabikulat. Lagad nyo pa man ang tsansa ng mga pulong-pulong pag-uran o pagkikilat pag naguldol. Maluya sa kutsa moderatong loros na halis sa sirangan matian na may banayad sa kutsa moderatong pag-alon kan kadagatan. Ang temperatura sa maghapon nila lauman 24 hanggang 33 ang taas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:37 ngunyan nin aga, masulnop at yan alas 5:57 nin hapon. Kasi manunungod man sa heat index na forecast ngunyan na aldaw sa may Legazpi City, Albay, posible man po mag-abot sa 38 degrees Celsius ang heat index. So yan po sa tuyang update alaligay sa DOST Pag-asa, Ariel Zamudio. Salamat, Sir Ariel, sa report. Hali po dyan sa Pag-asa DOST. Hanggang na 38.
Mga tugang sweet index ngunyan tabing aldaw na ini. O di ingat mainit siya na. Maingat. Mainit. Tabi yan na sitwasyon na yan. Good morning tabi kay Ate Kayen. Nag-Jim's Coffee ka na tabi Ate Kayen. Sabi ni Ate Kayen, pa-shout out po sa Prime Waters, 5 days na kaming warang tubig. Apudan mo man ang telephone. Dahil man pigisimbag, mag-message ka sa FB page ninda, sin lang. Pag dinuman mo man po sa office ninda, pirmi ang tataramon ipapacheck. Pero wala po ang nang check lamang. Wala action po. Please gari na ako amaso nakakasagob tabi. Mahalon ang pagpapara bakal mineral water, buda magpa-laundry, susme. Tapos ang babayadan sa indo kung 500 to 400 plus wala na nga ni tubig. Thank you. O sa kabaga ata na nga ni kamo dyan sa Prime Water kay puan tabi kipaliwanag nindo ang publiko mga daragin nyo. Kay puan tabi nindo kipaliwanag sa mga daragin nyo. Kamot ano na yan. Dahil lamang kamo dyan kipigdesignar na tao na mag-explikar sa media. Tangani po na masabutan yan. Good morning! Matubod ka man ka na magluwas ang big time na pangaran kan quarry operator. Gari man sa na yan election BP. Puro tuga. Ha. Ako talaga, tamay mga dakuldang mga dami dyan. Aligasyon ha. Dahil ko man sigurado iyan. Tamay mga churo chismis amigo. Yan ang gusto kong madangog. Kung mabot sa punto ang sendang investigasyon. Pero kung dahil mag-abot dyan, gari ano yan, indasan. Inda. No, kasagan ako mapaluwas di comment ka. Alright. Bueno. Jimmy, nasalita. Mga tugang aramon tapuan buhay naman ng report. Hali po dyan sa alawa. O dagdag na report. Report tayo. Chief Reporter Jim. Come in, Jim. Good morning. Come in, Jimmy. Jimmy. Come in, Jim. Wala si Jim. Joshua Bino, dumang kita sa dagdag na istorya. Joshua, oha, good morning. Hello, Bibi. Good morning. Yes, oha. Yes. Good morning sa mga... Natakaloy mo may kaurong ka? Aman po. Nata nagparoro smile ka? Kik lang. Kik lang. Yung managaan talaga. Ang kirikkigon talaga. Mapabigla ka na sana. Oho. Okay. Anyway, ano nangyari? Happy ka? Happy always. As always. Sige, go. Yes. Sa dagdag na bareta rinumpag kan pinagsarong pwersa. Kan Pideya Legazpi, Pideya Albay Provincial Office, asin Legazpi PNP. Ansarong drug den. Diyan sa barangay 33, Peñaranda, Legazpi City. Salbatana. Matapos ang kinundusir kining operasyon ang nakaaging Abril 6 sa DPP Henry. Anom na mga apat na mga kalalakihan kasabay ang sarong 18 anyos na lalaki ang naarestar kan mga otoridad. Ang tulo kay ni residente ka na unang bitan ng barangay mantang an saro residente man kan barangay Bitano syudad kan Legazpi. Pangyayari. Matapos maabutan ang naunang bitan ng mga persona na kumpaskar digdi ang nagkapirang mga patos ni na pinagtutubudan na Shabu. Inot saron tatabi BPNRE sa mga ebidensya. Na inot na nakuha sa 500 pesos na kwarta, duwang aluminum strip na may tada pa o residyo ng pinagtutubod ang Shabu. Duwang lighter na iyon pansulo, sarong aluminum foil, sarong blade, sarong patos nin sigarilyo. On kaya ang naunang bita ng asin na kumpiskarman BP ang nasa siyam na pidasong
patos din pinagtutubo ng shabu. More or less 13 grams. Aha. Din nagkakantidad. More or less 39,000 pesos. Kung kaya ngunyan, ang apat na kalalakihan, duman na mag-jack impo yan sa Laogkan Karsel. Oo. Dahil ang sasangatan ini ng kaso na pagbayolar sa Republic Act 9165 one Dangerous Drug Act of 2002. Oo. Unya nasa kustodiya na kan mga otoridad ang mga suspitsadong ini asin magampang sinaunang bita ng kaso. Nasa daw ta ang nadakupin may sachet, may aluminum foil buda, may lighter. Bigyan ng lighter, bigyan ng lighter daw. Inda. Ano ba kayo ni? Pangsulo? Pangsulo sa? Inda ka yan kung paano tigigamit. Alam kang gamitin sa flashlight. Ano? Alam kang gamitin sa flashlight sa lubot ng lighter. Kabadiklop. May aluminum foil, may lighter. Oh, panulo yun eh. Kahabang Apotong ko na si Noel Manalo kung may ideya kaan. Kahabang nagsuksok, nag-iyaw kitilapia. Bak kapatusan kitilapian sa labatan ng sa nagkakairiling ko sa mga pelikula. Nagkakairiling ko sa mga pelikula. Apotong ko na si Noel kung may aram siya. Anong nga? Kabuhat na magtuga dyan. Anong nga madamay? Okay, sige. Yes, Pipi. Nagdawareta, Boy Mata sa Mobile, Joshua Pino, DCGB. Thank you, Joshua, sa report. Jimmy. Ano nga ako? Buwan na magtuga dyan. Parurintangin ako dyan. Ha? Good morning, tabi kay si Ate Marcia Matana. Diyos maraynal daw sa gabos na heriters. Huna kurot sa radyo ko yun pala may technical problem dyan sa station. Okay lang. Basta kamo dahil nagka-diferensya ta paano na ang fans kang DCGB. Thanks God. Naayos tulos kang technical staff. Tabi, may orasyon. Diyan na hapon po, Ate Marcia. Ano, besos ko? Si Chief Ramer pa, pagyaon si Junior, na pulis. Mga expert sa pagkutik-kutik kan mga linya kan, agyan kang broadcast kan DCGB. Alright, sige. Okay. Jimmy, nasalita minabalik. Grabing sarabuhan, adik. Sabi ni Noel, ang aram ko pigagamit yan pag madiklom ang likod, baga kan lighter, flashlight, useful na maray baga, kaya matuga ako na may flashlightan pala, amigo. May flashlightan pala, amigo. Paray naga. Garo, iinit, adi. Pigi-init yan, adi. Iinit. Tanailing ko sa mga pelikula yan. Lilaog sa dungo. Ano ba yan? Kamong mga nagdadangog niya ng mga teenagers, tabi, dahil magpapara-involve yan, ha? Bako tabi maray nagibo yan, ha? Bako tabi maray nagibo yan. Sabi nga ni Presidente Rodrigo Duterte kan mga panahon, huwag mong subukan, ha? Huwag mong subukan. Mapapasama ang buhay mo. Yan. Jimmy, nasalita na sa linya. Good morning, Chief Jim. Come in. Hello, Pipi. Maraynaga sa mga paranta by rejoinder ini sa report ni Pading Al manungod sa investigasyon na pinagkukonduser ni board member Dante Arandia sa Sangguniang Pandalawigan kung saan aligado na nagpaparapabaan na remittance dyan sa kabankan na lokal na gobyerno kang probinsya. Pigapot niya to si board member Dante Arandia sa kunata taday mampigbabanggit na so resource person bagang pig-imbataran dadig di sa 3rd district. Iyo. Dahil man baga pig-ngaranan. Iyo nga ni, yun ngingalasan ko, Jim. Ayaw man ang ngingalasan ko niya. Nata niya ko taday mong ngingaranan. Kung saray sa mga imbitadong an. Yan. Takot man hindi ko nata taday ngingaranan. Pero tinaram sa ko, taon-taon, tanapon ko daw. Iyo, diyan mga sa committee hearing, imbitado nga kung sisay iyan, di ba? Public forum baga. Maluwas iyan dyan. Nata niya tataday ngingaranan. Iyo nga yan, pigangalasan ko man. Natagari nakatutok sa koleksyon. Dakuro man pa nang magluluwas dyan. Ang hapot gayon kan ibatang, sorry mga amigo.
Baka, siguro dapat pahiwas-hiwas. Bako lang sa koleksyon ng investigasyon. Di ba? Tapos, tinuga sa ko, Oo. sabi, kung inot, so kapitan. Ngayon, bako na kapitan da, so aki na ipinangaran. At ayun na nga. Natatanya ko na ililuwas. Oo. Dahil man ako nasisimbag, ngunyan, ano niya, kung alimbawa ngunyan, Lunes, may schedule na ipapod. Dahil giraray nag-attend. Anong gigibuhon mo? Yan. Ano, may poder ka mong i-contempt? Pura man nga kami contempt power. Yan. Dyan niya ako, dahil yan matinder dyan, halimbawa, dahil manan matinder. Oo. Anong masunod lakdang data, BBP, masagibo ng resolusyon, ipasiring na sa Kongreso. Sa Kongreso. Sisa ba ibig sa Kongreso? Hindi, basta ma-resolusyon da siya. Baka si Address. Tulfo? Baka. Ipapabot Pero, na sa Kongreso. grabe na. Gari ka ako kaya ako gusto ko magadangog kan committee hearing, public ko inaharang ta. Gari, sorry sa term. Garo na nadrakop kimari ang gusto sabiyon. yung gari kasili, nahiling mo. Sarap pa, Jimmy. May napag-ulita yan. Dahil nadadako. Kaya kan nag-cover kita kan mga sanggunian ng mga board members tungkol sa ang dating so may pagtarapos kan ururo nigatulos ki kuan dakop. Aluyo na bagay yan. Nag-ocular visit na nga ni Sindakato dyan baga sa poon. Kasabay pa nga ni ako. Correct. Tama nangyayari. Okay. Tapos ngunyan, ako niya ko, determinaran ko na. Dahil man niya ko yan dyan, kung wala man ka mo contempt power, wala man niya, tatamad yan. Iyo. Ang last recourse da ata BBP, inipustahan kita kung mag-attender dyan o dae. Kung na ito mag-attend ng pag-imbitaran, so ibang mga, dapat ako lang i-imbitaran. At taday wala ma-attender ka, wala man nga ni Coop. Ano man ang biring nga ka? Ano man Nangyayari man talagang kan mga nakaging panaw na din nag-attend. Pero, dapat, dakol na nakalinyang gusto dapat imbitaran. Diba? Tangay ako na susari ko kisaro. Tapos iluwas na, tanganing ma-pressure. Sisay man ang iyan na pig-imbit. Bako dapat iyan ngaya nakatalaan na yung veteran ngunyan si Juan de la Cruz kansanggo na ang panlalawigan para magpaliwanag sa mga kahaputan o magkahaputan ka ng mga board members. Ang pinadaranin, so anong, di ko alam kung ang term kan, summons o invitation gayod? Invitation, iyo si Juan de la Cruz. Kaya gari maski sa pagpaluwas kan mga kuanda, putol, gari may data privacy. Natutulog nga ang balik. Awin na. Sige, tanta. Uyog mo inapot ko si Pading Alcas bago. Pati subin nyo ba akong oras na? Secret. Ko aram ko yung secret ka ito. Secret magkataparang public hearing, committee hearing na. Secret. Ayan baga, public forum baga yan. Kaya nga, pati subin nyo, dahil pwede pigangaranan. Dahil sa Privacy Act. Okay. Pati resulta, dahil man maisihan yan. Ganyan. Ganyan. Yun ito, ano niya ko, rin ang kakuna, ano niya ko kung dahil manan mag-attender. Dumana na sa Congress. Kasi nga na na-investiga duman. Kasabiyo na duman sa Congress, nagrabe ngayon illegal quarry sa Albay. Manuyan income na naglaog sa kaba. Anapot, sisay mabakam duman na congressman. Sisay daa. Ora man dahil man binanggit. Okay. Diba? Jimmy nasalita di si JB News. Thank you, Jimmy, sa report. Ali po dyan sa luwas. Mga tugang yan po mga bareta. In the morning, digdi po sa DCGB. Kasabay si Jimmy nasalita. Abangan tatod-tod dyan ha. Abangan tatod-tod tabi. Yan mga tugang na mga pangyayaring yan. Dyan po sa Sangguniang Panlalawigan. Sangguniang Panlalawigan.
Deng nga mak... Atayo nga ni Migo. Awinda. Ang nag-investigar tabi, sir. Okay. Dahil na. Ata na nga ni Migo. Yan, ang gagari. Basta, hindi yung tatabi, bossing Leonito Gaviria. Kung ano tabi mangyari dyan, ha? Okay? Bueno, 6 minutos bago mag-abot ang alas 6 din morning. Si Jomar Bien, may dagdag na report. Kami, Jomar. Salamat, VP Henry. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na barata, sarong construction worker ang nadiskubring nakabitay gadan sa laog kan sarong lodging house digdi sa siyudad kan Tabaco, Kasudma. Sa informasyon na nakuha kan DCGB News, ang biktima sarong 64 years old na construction worker na residente kan Metro Manila pero iguang live-in partner digdi sa siyudad kan Tabaco. Basado sa informasyon na ang biktima kairiban sa iyang live-in partner na 53 years old naman, iyo nag-check-in sa sarong lodging house sa barangay Pawa kan Tabaco City kan Sabadong Banggi. Alagad nakipag-inuman ang biktima sa boy kan lodging house sundo na matangang Banggi. Kan magbalik na ini sa sayang kwarto kay riba su live-in partner. Dayda na mamatunong ini asin minaluwas may laog. Sundo na alas 4 an aga ang live-in partner nagluwas sa okupar na kwarto sa lodging house. Sa magtapok nin basura. Pagbalik niya nakalak na sa pinto dahil na siya ipalaog kay itong sa iyang live-in partner. Okay. Then kan puwersa na bukasan ning daan pinto, dumaninda na hiling na dahil ng buhay an construction worker na nakabitay sa laog ng lodging house o sa kwarto kan lodging house. So dahil naman binalo pa man kutana na darahon sa ospital pero deklaradong dead on arrival ang biktima sa Siga Memorial District Hospital. At BBP Henry ang informasyon na nakuha kan DCGB News sa Alicante sa Ciudad Tabaco. Jomar Bien, DCGB. Thank you, Jomar, sa report. Okay, sandali lang. May mga hapot digdi, may, Padingmar, nahiling ko sa YouTube ini, ito sa schedule na eclipse. Solar eclipse. Ngunyan ito, paring martabe. Ngunyan ito, kuhan. Apurong talo sa pag-asa. Nailing ko sa YouTube ini na ano sa mga extreme na mga bareta nga ni. Madiklom daki. Perang aldaw daw ito? Ngunyan yung BP na April 8, pero dahil man ang mahiling sa Pilipinas. Oo, iyo, di ba? Dumalang sa may parte ka North America. Buda, may... nangyari yan, haluyo na. Pangunya naman na 2024. Dahil man mahiling dito sa Pilipinas. Iyo. O di palita. Inapunagwari si Sir Adiel sa pag-asa, no? Hello, Sir Adiel. Good morning, Graray. Si Henry po sa DCGB. Yes po, good morning po. Opo, pasensya na po. Tanapaapod ako ta. Kasi bago naling ko ang ihapod sa imo. O di pag-schedule na solar eclipse ngunyan. Tama ba? So nako aming news. Nasa YouTube na iling ko eh. September, April 8 tabi. Ano pang istorya kayo ni Sir Ariel? Hindi man po siya, visible sa Pilipinas, lumalang siya sa may North America. Ay, kaya pala di masyadong pinag-urunan digdi Po. Aining North, solar eclipse po ini, totoo? Solar eclipse? Po. Solar eclipse. Iyo. May, kung po kamo, garong may detalye kung paano po mangyari nan, ngunyan aldaw? Yun yan eh. Dahil man siya visible sa Korea sa Pilipinas. So duman lang sa mga nasyon sa may North America. Siya visible. I see. Okay. Kaya sa kuya, di kita makaka-experience sa lamang na pagdrodiklum wala sana as in normal. Normal. Opo. Paano sir din nagkakaigwa ki solar eclipse tabi? Ta ini bagang solar pambihira bagang madangog ta kumpara sa lunar eclipse adi? Yung nangyayari ang solar eclipse kapag nasa tahaw ang na pag nag-align ang sun, ang moon saka ang earth. So nasa in between kang sun saka ang earth ang moon. Ayun.
So natatakpan kang moon yung Sierra Cancel Dam. Oh, kaya nalilipod ang kaya minadiklom sa Earth ano. Po. Oh, itong lunar kabaliktadan. Ang lunar man nasa tahaw ang Earth. Ang Earth. Oh, okay. Pero pambihira ang lunar, ang solar mangyari bako masyadong every halawig na ang tabi nangyari. May may mga interval man, so data lang kung perang taon siya nangyayari. Opo. Oh. Ini sir na init na ini, di mang konektado sa mga araw ka na solar eclipse? Di man po. Di man. Ibang phenomenon ito, Ibang phenomenon ito. Po. Okay. Sige sir, salamatan iyo man sana po tamay nagpaparaharapot kaya digdi. Di man pala digdi sa tuya mahiling ini budak mamatayan sa Pilipinas. Po. Okay. Thank you po. Salamat. Okay, yan. Wala man. Kaya pala hindi masyadong pinag-urunan sa tuya. Pero nahiling ko talaga sa YouTube ini. Ngayon, madiklom. Kung ano ba, mga extreme na news. Madiklom ki 3 nights. Salbatan ang pangyari sa Maabaka. Madiklom ki kung ano. Kaya di masyadong napag-urunan tabi sa satuyang nasyon. Di man palang kita apektado. Buda, di man sa tuya masyadong mahiling ini. Mga tugang na fenomeno na ini. Diyan sa Daragami, dakol ang lunar. Dakol ang lunar. Ay lang hata. Dakol pala la lunar. Yung mananggad lunar. Dakol mananggad ang lunar sa Daraga Albay. Good morning, Henry. Asko lang tabi, kumusta ang bill kang Aleko sa ito? Asko lang po kung kumusta na sa mga bill kang Aleko na 2014 pa, kung babayadan pa. At inda, ako sa totoo lang nalilibong ako ka na billing na. Pag sumeryang kan apek, iyan tabi, kinutkot na ninda ka boss. Ay nako. Anyway, good morning. Anhapot, natatadarakulaon, may mga solar street lights, shoulder, kompleto ang mga tinampo sa taas kan mayon. Ang simbag, paano agihan kan mga truck na nagkakwari? Ang hapot po, sisi ang nasa likod kaan. Di ko tabi aram, busing. Abo ko di ko tabi aram. Okay. Number 1 ang kwari dyan, wara man iba, ay may ngaran uni. May ngaran uni. May ngaran uni. Alright, sige daw. Alatong takon magluwasin ng pangaran na ini. Dumantabi sa committee hearing kan mga board members. Pa-shoutout tabi sa ayun na ito. Si Ate Kayna Llobrera pala. Alright. Good morning. Pa-shoutout sa mga taga-Buyuan na katutok always sa DCGB. Binabati ko po si Totoy Canaria na happy birthday. Okay. Igapalan ki may sige daw ta. I-discuss ta daw iyan na tungkol sa mga mga solar eclipse naan and lunar eclipse, no? May maray na resource person da may akong listener na nag-forward sa kuya kung sisayan pwede na pwedeng makaoron na hanapon ta daw ining personang ini. Okay? Hanapon ta daw kung iba pa na pwedeng magamit. Okay? Na mga resource person para dyan. Kadakol palan kan comment na pwedeng na Madam Lydia Bisonya, good morning. Tabi Emilina Ludana from Bagong Bayan, Daraga. Elisa Fajardo, good morning. Bong Blanco, shout out kay Thad Nieves, Dan Blanco, asin sa mga taga San Roque. Homer Lola, good morning. Sir Abi Villesa, good morning Dr. Abi. Good morning po Dr. Abe Villesa. Good morning sir. Mamuhay katabi. Good morning. Long time no si sir. Pa-shout out po sa mga miyembros kan Gubaton family del Castillo family. Police perbi nakatutok sa DCGB News number 1 talaga kamo. Salamat po Maria Teresa Iglesia asin sa ubos na mga taga-subaybay. Good morning daw. Eric De La Cruz, good morning Busing. Lilibet Apin, good morning.
Sharing man tabi sa mga kuha natin dyan ha. Lilia Alsaga Nunez, pa-shoutout po sa DCGB. May nag-text digdi, pa-cover mo ngayon sa DCGB. Sana i-live kang DCGB ang importanteng communication public. Iyo nga ni, pwede ba ga? Pwede ba ga? Na mga yan, tanganing madangog man po ako. Okay. Sige. Bustito, Marinaga. Sige po, pwede, di ba? Lalo na kung mga mainito ng irurong ka. Kung ano, pwede po yan talaga i-live sa radyo. Alright? Bueno, ang mga balita, susunod na. Makalipas lang kan mga patalastas. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, kinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. AVP Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. AVP Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras po, 6:07 in morning. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta.
Headlines mga tugang kan mga darakulang bareta kanaldaw ngunyan pong aldaw Lunes pit sa 8 na kambulan na Abril. Mga magurang piging ganyar kan infectious disease specialist na si Dr. Bilyen na pabakunahan kontra pertussis ang mga aki o maedad na 10 taon pababa. Apat na high-value target dakop kan mga autoridad sa bypass operation sa sarong drug den sa barangay 33 Peñaranda, Legazpi City kanakaaging weekend. Sa lado nasyonal, DepEd kinansilar ang face-to-face classes ngunyan na Lunes, Abril 8, 2024. Payroll sa araw ng kagitingan asin Idil Fitr ipinaluwas kan dole. Kawaran ni disiplina kan mga Pinoy, kausa kan paglala kan bulos kan trapiko sa Pilipinas sigon kay PBBM. Sa ibang nasyon, walo gadan. 12 ang lugadan sa missile strike kan Russia sa Ukraine. Business News. Price cap sa bagas asin SRP dai irekomendar kan Department of Agriculture apesar kan 15 taon na halangkaw na rise inflation. Health News, DOH nagpatanid kontra sa nosebleed sampang kan padagos na pag-iinit kan panahon. Detalyes mga tugang kan mga bareta niya tungon yan sa lado lokal. Matataonan po nin pagkakataon ang mga estudyantes makumpleto ang mga proyekto asin iba pang mga requirements matapos ipautob kan Department of Education ang suspension kan face-to-face classes sa gabos na pampublikong eskwelahan sa Bilog na Nasyon ngunyan na aldaw Abril 8 sa pahayag ni DepEd Bicol Regional Director Gilbert Sadsad sa iyang Facebook post epektibo ang implementasyon kan asynchronous classes o distance learning modalities ngunyan na aldaw matapos si anunsyo kan DepEd Central Office ang nasabing kasuguan kon kaya pigabisuhan ang mga schools division offices, school heads asin mga paratuglo sa Bicol Region na sunodon ang nasabing kasuguan. Marisyum ang face-to-face classes sa Abril 11, 2024 depende ini sa kamugtakan kampanahon. Sinabi ni Sadsad na mga maestra asin non-teaching personnel magtatrabaho na muna sa harong o work from home alagad kung kaipuhan na mag-report dahil igwanin gigibon ang importante arog kan payroll asin mga report pwede man na paeskwelahan o magpaeskwelahan. Na nahiristro po ang heat index sa manilain na lugar sa Bicol Region kasuhapon Abril 7, 2024 sa datos sa pinaluwas kan pag-asa sa pagikan sa endang synoptic stations pinakahalangkaw sa Daet Camarines Norte na may 46 degrees Celsius sinundan kan Pili Camarines Sur na may 42 degrees Celsius asin Masbate City na may 39 o 39 degrees Celsius. Mientras tanto na ang Legazpi City asin Verac Catanduanes igwanin 38 degrees Celsius na heat index mantangan Huban Sorsogon nakarestro nin 37 degrees Celsius. Katakod kay ni padagos na inabisuhan ang publiko na magtiner sa laog kan harong sagkod sa posible magsulog nin lightweight asin light colored clothing, mag-inom nin dakol na tubig asin likayan ang anuman na pagkakan na halangkaw sa protein na pwedeng magresulta sa halangkaw na metabolic heat. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa lado lokal, piging ganyan ni Dr. Analinda Bilyen, an infectious disease specialist kan Bicol Regional Hospital and Medical Center, ang mga magurang, kan mga aki na partikular na maedad na saro o sarong anyos o 1-year-old na paibaba nan pabakunahan kontra sa pertussis ini matapos marehistro ang naglangkaw na kaso kanasabing helang sa nasyon. Sa programang Radyo Klinika kan DCGB sinabi ni Dr. Bilyen nan mga aki ang bantad na marhay sa siring na helang dahil madali sindang maulakitan dahil sa maluya pa sindang ang sa indang immune system kon kaya pigrekomendar ninda ang pagpabakuna kontra digdi. Sinabi ni Bilyen na madali na ma-identify ang mga personang may siring na helang dahil sa characteristics kan abo na may woofing sound asin minadorar ni nagkapirang simana kumpara sa ligurar na abo. Sigon kay Dr. Bilyen, ang mga nakamati nin sintomas umay abo ang pigabesyon nindang mag-isolate maski sa harong dahil mas nakakaulakit ang pertussis
kung nasa sarong simana, sagkod tulong simana pasana, an abokan sarong persona, tinawarin do ni Bilyen na ang bakuna kontra sa pertussis, haloy nang available as napatunayan ining salbado dahil ipinerarom ini sa magkakanigong pag-aadal kan mga eksperto kung kaya wara nin dapat na ikadit ang mga magurang para digdig. Dagdag mga tugang na bareta sa lado lokal. Dakulang water projects sa Legazpi o dakulang water system projects sa Benavista nagpapadagos na. Report kay Al Armario. Madali nang marisolbiran ang kakulangan in supply kan tubig sa Legazpi City, lalo na ang hali sa southern part, pasiring Salbay District. Dahil sigon kay former Congressman Christopher Quitoco, diretso na ngunyan ang sa indang patrabaho sa Highton Construction kan dakulang water system hali sa barangay Binavista, pasiring Salbay District. Darakulaon at tubo, nakalatag na, halay sa Binavista, pasiring sa may area na kan Bunker 1, diretso yan sa iba pang mga barangay. Sigon kay ko, priority ang Legazpi City dahil Binavista ang main source. Ang mga barangay na nasa interior, Siringkan, Maslog, Mariawa, Bariis, asin kag Bakong, may interconnection na gigibuhon hali sa highway. Ang water system project na ini, big inisyar o kaya inisyatibo, kanako Bicol, ninda Congressman Saldico, Congressman Attorney Jill Bungalon, asin Executive Director Attorney Pido Garbin Jr. Alarmario, DCGB. Sa liwat na nagpatanid mga tugang si Dr. Ana Linda Bilyen, an infectious disease specialist kan Bicol Regional Hospital and Medical Center, manungod sa helang na pwedeng makuangon niya na grabing init kan panahon. Sa programang Radyo Klinika kan DCGB, ipinaliwanag kainin na dahil sa init kan panahon, dakulang helang na pwedeng magburutwaan na nagiging peligro sa salud kan aki. Gurang asiniba pa, kay bahanig ng sore eyes, measles, chicken pox, dengue asiniba pa. Katakod kay ni pigrekomenda ni Dr. Bilyen sa publiko na magibon in lakdang para mapreventaran inilalo na ang pag-iwas sa pagbalad sa saldang kanal daw pun alas 10 nin aga sagod alas 9 nin hapon dahil sa peligro kan heat stroke. Dapat man mag-inom ng dakol na tubig para mamantinir ang marhay na hydration kan lawas asin pagpabakunahan kontra sa malilain na helang kan palibot. Kamalig Albay, may sadiri na pong sanitary landfill. Jimmy nasalita sa report. Iguananin sa diring pigpapatindog na sanitary landfill an Kamalig kung saan makukuha ini sa sur na parte kan na barangay Kagiba. Ini ang sinabi ni Mayor Caloy Baldo kung saan iguanin mga pasilidad na babakaluna ang lokal na gobyerno asin dumana ang sentro kan segregation kan mga basura. Pagkatapos kay ini ipoproseso na ini para ang mga residues o iba pwedeng mapakinabangan na pa arog kan na fertilizer. Big decidiran ini kan lokal na gobyerno na ma-establisher na sa indang sa diring sanitary landfill dahilan sa nagugulpi ang lokal na gobyerno sa pagbayad kung padagos makikitapok sa sanitary landfill dyan sa San Ramon sa Banwaan, Candaraga. Dahil ikaw na kita naman sa Kagiba, pig-testing ka na, then kuha naman kita ki mga tao, kumbaga segregate na duman sa mga basura para gibong giraray ki fertilizer sa mga biodegradable, then sa mga plastic o makot sakali gibong ni garo i-oil kaso kaya po pakai ito ki machine ito po natin ipunon mi then kondakol na then makalang munisipyo ki machine ka to. Mayor Caloy Baldo kan Kamalig Albay, Jimmy nasalita, DCGB News.
Apat na mga personang konsideradong high value target ang nadakop kan mga autoridad sa kinasang drug by bust operation sa sadong drug den sa barangay 33 Peñaranda, Legazpi kan Abril 6, 2024. Sigon kay PDEA Albay Provincial Officer Noe Brigel, katuwang nindang operasyon sa operasyon ang PDEA Legazpi asin Legazpi City Police Station kay bahan digdian na nadakop ang 38 anyos na welder, sarong 40 anyos asin 18 anyos na laborer, gabos mga residentes kanasabing lugar, asin kasabay ang sarong 65 anyos na cellphone technician na taga-barangay Bitano, Legazpi City. Nakuha sa sendang posisyon ang poko mas o menos 13 gramo ng pinagtutubudan na shabu na may street value na 39,000 pesos kay bahan digdian iba pang non-drug paraphernalia, arog kan aluminum foil, improvised burner, asin tutor, asin iba pa. Sinabi ni Brigel na nasabing mga persona nakakampang sa ngunyanin kasong pagbayolar sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2022. Dagdag mga tugang na mga bareta, hali po dyan sa lawas, face-to-face classes sa Daraga Albay o level suspendido pag-shift kan alkalde sa modular learning. Joshua Bino sa report. Dahil sa sobrang init kan panahon na namamati man sa munisipyo kan Daraga Albay, nagdesisyon si Mayor Awin Baldo na para mientras kansilaron ang face-to-face classes sa bilog na Daraga asin mag-shift na muna sa modular o kaya online mode of learning. Gabos na level ini magin pampubliko o pribadong eskwelahan asin epektibo ngunya na aldaw Lunes, Abril 8, 2024 until lifted. Inanunsyo ini kat alkalde Kasudma sa paagi kan sa iyang official social media account kung sain simbag man ini kan lokal na gobyerno tanganing mailikay man ang mga estudyante na mababad sa init kan panahon mantang nasa eskwelahan. Sundo sa aga, sundo Miyerkules holiday. Kung kaya medyo haloy-haloy na yaon sa kanya-kanyang harong ang mga estudyante. Lalo pang magpuon kan o minagi pang simana, talagang mati na ang sobrang alingahot asin init kan panahon. Dagdag na bareta, Joshua Pino, DCGB. Oras Pilipinas, alas 6:19 nin paggaga, ipapautob ang asynchronous classes sa gabos na campus kan Bicol University. Ngunya na aldaw, Abril 8, 2024. Basado ini sa panalawas na Office Memorandum Number 91, Series of 2024, kang Universidad. Kung sa pinagtutugutan na pagkaigwanin asynchronous na klase ang gabos na level asin kolehiyo. Ang abiso ibinasis sa naging forecast kan Pag-asa kung saan nanutaran ang hangkaw na temperatura o heat index sa nasyon. Mantang wara manin klase asin trabaho sa universidad sa Abril 9, 2024 dahil sa konsiderado ining regular holiday bilang kememorasyon kang araw ng kagitingan asin Abril 10 para sa Idil Fitr. Ang sinabi ng order ipinaluwas asin permado ni Dr. Baby Boy Benjamin Nebres, ang presidente kan Bicol University. Iba pa niya to. Iba pa niya to na mga bareta, araw ng kagitingan, isilibrar sa tabako, ngunya na aldaw, imbes na sa aga. Report kay Jomar Bien. Ngunya na aldaw ang magiging komemorasyon kan araw ng kagitingan na digdi sa siyudad kan Tabaco, imbis na sa aga na iyo talaga ang aldaw kang kagitingan. Ini ang ipinaluwas na abiso kan Tabaco City Tourism, Culture and Arts Office matapos na ngunyal daw ni Dennis schedule ang Philippine Veterans Week commemoration kasabay kan araw ng 82nd araw ng kagitingan. Sa aldaw na ini magkakaigwanin mga pagtataonin pag-onra sa katibayan kan mga veterano na mga taga-syudad kan Tabaco. Katuyan man kay ni kung atatanguyan aldaw imbis na sa agigibon ini, tangan na masiguro
na makapagpartisipar sa naunambitan na aktibidad ng mga empleyado kan lokal na gobyerno dahil ang tasaga asin sa masunod pangal daw, deklaradong holiday asin tayong opisina. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Oras Pilipinas. Alas 6:22 nin morning. Magbabalik ang mga bareta. Makalipas lang kayo ni. GB News Express. GB News Express. Nanalo ako ng Hilux! Ako, Honda PCX! Share ko! 5 at 10 piso! Daming ko premyo! Lamang ang panalo sa Mga kabarangay, si Heaven Peralejo to. Lamang ang panalo, Ginebra Ensenado 2024. Mas pinalaki ang prizes kesa last year. Bumili ng Ginebra San Miguel o GSM Blue. Tignan ang ilalim ng Cap o Selyo, magka-chance manalo at i-redeem sa redemption store. Lamang ang panalo sa Sali na! Terms and conditions apply. See posters for more details. Promo runs from March 16 to June 30, 2024. Per DOH at PSFR permit number 0221 series of 2024. Drink responsibly. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. K2D Kito ko Christopher ko K2D Christopher ko Serbisyo ko sa segundo distrito. Sarong simpleng tawo, nag-agi sa pagtiyos, aktibo sa pagtabang. Asin kada ko lang nagibo, totoong makatawo, kada ko lang napatunayan. Yan ang idol ko, maski wala sa pwesto, sa pagtabang ay alisto. May mga konkretong mga plano, asin programa sa mga albayan. Bukun pa ka ito, subukta na serbisyong ko, ang idol ko sa segundo distrito. Kito ko! Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May plus ba ka mo sa life? Yes! Dapat pati ka pinindo, may plus man. Arrogant Gyms 3-in-1 Coffee Mix. May plus ingredient na igwang kakaibang sangkap. Kaya kung magkakape man lang kita, igdi na kita sa kapeng may sangkap na marhay sa salud. Igwan man lain-lain na variants na pagpipilian. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Wheatgrass. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Grapeseed Extract. At Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Ganoderma. Sa inka pa, kape na may halong herbal, i-Gyms Coffee na yan. Asin tabangan kumusog ang immune system. Dapat sabayan in proper diet, healthy lifestyle, asin sabayan in pag-inom ng Gyms 3-in-1 Coffee Mix. Mamabakal ang Gyms 3-in-1 Coffee Mix sa indong mga suking tindahan. GB News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, alas 6:26 nin pagkaaga. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta. Kinansilar po kan Department of Education o DepEd and face-to-face classes sa mga pampublikong eskwelahan sa nasyon. Ngunyan na Lunes, Abril 8 sa Facebook page.
Kan DepEd nagpaluwas sindanin sarong advisory may kinaraman sa pagbalyo kan mga in-person classes sa asynchronous o distance learning. Daiman kaipuhan na mag-report sa eskwelahan ang mga teaching as in ang teaching personnel. Alagad, bako sakop ka na sabing advisory ang mga pribadong eskwelahan. Alagad, tinawanin poder kung magsunod ang mga ini sa DepEd. Nagpaluwas po nin pay rules mga tugang ang Department of Labor and Employment o DOLE para sa magkakasunod na regular holiday sa Abril 9 as in GIS. Sigon sa DOLE, may diretso sa 200% ang mga empleyado sa pribadong sektor na magtrabaho sa Abril 9, araw ng kagitingan as in Abril GIS o Eid al-Fitr o katapusan kang Ramadan. Nakapalaman sa Labor Advisory number 5 ang pinaluwas na ahensya o kan ahensya na pinapagirumdom kaini ang mga employer na sunodon ang mga pay rules. Piga sabing 200% na sweldo sakop sa primerong 8 oras. Kung sumubraman ang 8 oras, sinabi ni Kandole na babayadan kan employer ang mga empleyado ning kadagdagan na 30% kan hourly rate. Kung ang mga obrero nagtatrabaho man sa panahon ng regular holiday na machimpo sa iyang pahingalo o rest day, sinda makakaresibi ning kadagdagan na 30% na basic wage na 200%. Magigirumduman na pigselebrar ang araw ng kagitingan para sa tawanin honra ang mga soldados na nakipaglaban at sinagadan para sa katrangkiluhan kontra sa mananakop na Hapones sa Battle of Bataan kang taon 1942. Pigselebrar man ang Eid al-Fitr na saro sa panginot na holidays kan mga Muslim asin pinagselebrar ang tao kan bulanan na Ramadan pon sa atab na pagkaaga sagkod sa paglubog kang aldaw o kaya pag-aayuno. Nakatalaan mga tugang na magtripon ang National Food Authority o NFA Council para matukar ang problemang pagbabago sa buying price kamparoy para mas maging competitive ini para sa mga lokal na paraoma. Sigon sa Department of Agriculture, as sa paagi ni Assistant Secretary as in spokesperson Arnel de Mesa, nakatalaan na magtiripon ang konseho sa Huwebes, Abril 11. Magigirumduman na kan Septyembre 2023 linang kawan kang NFA Council ang buying price kan dry palay sa kantidad na 23 pesos kada kilo gikan sa 19 pesos kada kilo. Mantang ang buying price para sa wet palay itinaas sa 19 pesos kada kilo gikan sa 16 pesos ang kada kilo. Kumpara sa presenting datos kan Philippine Statistics Authority o PSA kan Pebrero 2024, ang buying price kang NFA sa dry palay mas sa baba kumpara sa average farm gate price sa bilog na nasyon, nasa 25 pesos 21 centavos kada kilo. Mantang sa giraray na tinawanin doon kan DA, opisyal na bako apektado ang operasyon kang NFA apisar kan pagsarado kan warehouses nin rice buffer stock kung sa 97 ang bodega kan NFA na nakasarado sa ngunyan. Mga tugang ibinulugar po ni Pastor Apollo Kibuloy na ipinaluwas kan sa ipinaluwas niyang voice message na dahil siya mapadakop nin buhay. Nag-agyat pa ang pigahanap na pastor na badilo na sana siya kung siya dadakopon kan mga autoridad. Pinahimutikan man kaini ang mga kasong isinangat sa iya kontra digdi sa Pilipinas asin sa Estados Unidos na puro kautikan man sana. Alaghanda man siyang hampangon ang kasong ini sa Pilipinas basta day makiaraman mga Amerikano. Inakusaran man ni Kibuloy na nakipagsabuatan ang rehiming Marcos sa mga Amerikano. Sinabi pa kaini na pugol man kan Amerika ang liog o sa liog an sa tuyang nasyon. Kawaran daw nin disiplina kan mga Pilipino ang saro sa nakakadugang na problema sa grabing trafiko sa nasyon. Inang pahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa iyang seminal na vlog matapos maeksperiensyahan ang problema sa trafiko kan katatapos pa sa ng Semana Santa, lalo nan pauli sa mga probinsya. Sinabi kang Presidente na dai may tatago ang problema sa trafiko pati kan pamumuhay kan mga Pilipino asin midbid na ang nasyon sa bilog na kinaaban na may pinakamatinding problema sa trafiko
nagkape ng administrasyon na ang nakaagi asin guminibo nin mga lakdang para maresolberan ang problema siring kan paggibo nin mga tinampo asin tulay alagad dain na wawara ang problema dahil sa kawara nin disiplina kan mga tao. Dapat na magboluntaryo ang kada saro sa ipinapautob na disiplina sa tinampo asin dain na paghalaton pa ang pagiromdom o patanid kan gobyerno para gibuhon ini. Sinabi ni Presidente Marcos Jr. na dakulon na ang mga lunadan sa Metro Manila kaya pigigibo paagi ang gobyerno na develop ang kataraning na probinsya sa syudad para magkaigwan ng alternatibo ang mga tao na magtrabaho na daay kay puhan pang dumayo sa Metro Manila. Nagtutubod ang presidente ng pagpapauswag sa mga kataraning na probinsya, nagtataon ng oportunidad sa luwas kan Metro Manila na makatabang para dain na kaipuan pang magruso ang mga tao sa kaiwasan kan Manila. Siring man daay magibo ini nin makaskas na panahon kaya kaipuan ang tabang kan publiko sa pagikan pagkakaigwan ng disiplina asin daay magdagdag pa sa problema sa trafiko. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado nasyonal para masimbagan ang pagangaipo kan mga paraomang naapektaran kan grabing epekto kang El Nino phenomenon. Ipinaluwas kan DBM o Department of Budget and Management ang 4.5 billion pesos para sa insurance kan mga pananom asin ataman kan mga parauma asin mga parasira. Ang pondo ipinaluwas kan DBM sa Philippine Crop Insurance Corporation o PCIC para iyo ang mag-distribuer sa mga naapektaran na parauma asin parasira. Sinabi ni Budget Secretary Amina Pangandaman na ipinaluwas na pondo magkakatabang sa sektor ng agrikultura para masibagan ang epekto kang El Nino phenomenon na nakapag-secure naman ang CIC kan 2023 nin 2.3 milyon na mga parauma asin parasira na nakarehistro sa registry system for basic sectors in agriculture. Para sa taon 2024 ipinaluwas naman ang pondo kan PCIC pigalauman man na masisimbagan ang crop insurance premium sin sobra sa 2,200 o 2.292 milyon na mga parauma. Bareta sa luwas kan Pilipinas, makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Para sa mga malayo ng narating o papunta pa lang, heto ang tibay na kasama mo. Tanduay, world's #1 rank. Matagal nang kasama ng mga Pinoy sa pagsubok at panalo. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly. Para sa tibay na magtutulak sa'yo, tibay Tanduay. Drink responsibly. Coco Martin po. At ito naman, ang napili kong aso, si Brownie. Brownie, pili ka. Ball or bone? Yum yum, yum yum. Walk or play? Yum yum, yum yum. Chicken or treat? Yum yum, yum yum. Ang barkada ko, mas gusto ang real meat taste ng Yum Yum kaysa ibang dog food. Gawa ng mga experts sa USA. Sulit at masustansya. Yum Yum talaga! Yum yum. Ang choice ng barkada ko. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina
kaya't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Cali, Cali, pop up, bubbly Cali, pop up, Cali, Cali, pop up, Cali, para sa perky ang mood, Cali, pop up, bubbly ang sarap, Cali, pop up, sparkling apple, pineapple, uy meron ding light, may Cali sa malapit, babili ka na. Cali, Cali, pop up, bubbly Cali, pop up, feeling good, sarap. No alcohol ang Cali, kaya bubbly sarap for everybody. Daog kamo kang manoko. Bukas na ang John Muir Rotisserie Chicken, ang malinamnam na lechon manok na talagang daog kay ni ang manok mo. Dahil imported as in natural herb ang ingredients, as in eco-friendly pa ang packaging kay ni. For only 295 pesos, igwa ka na nin bilog na lechon manok na talaga namang babalik-balikan mo. May bonus rice pa. Hep hep hep, kung kulang ang budget, pwede man mag half lechon manok sana. Sain ka pa, digdi ka na sa John Muir Rotisserie Chicken. Masiram na, nakakatabang ka pa sa kapalibutan dahil eco-friendly ang packaging kay ni. Ano pang pighahalat mo? Magduman ka na sa John Muir Rotisserie Chicken sa Alegre Street, Barangay Tulatula, Legazpi City. Mus na, tanganing manamitan mo ang siram na dai mo pa natatanaan. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. ABB Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP At 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, guminadan po nin 8 katawo. Asin nagresulta sa paggalugan din 12 katawo ang missile strikes kan Russia sa Ukraine kan nakaaging alaw. Sigon sa gobernadora kan Kharkiv region na si Oli Sinyahubov na anom na nagadan asin 11 ang nalugadan sa maaga sa atab na missile attack sa syudad kan Kharkiv. Nadanyaran man ang nasabing pag-atake ang residential buildings o gasolinahan, kindergarten, cafe, tindahan asin mga kotse. Pag-abot din hapon kan Sabado, panibagong pag-atake na naman sa Kharkiv ang ikinagadan man kan sarupang tao asin iknaluga din sa rupa sigon kay Kharkiv Mayor Lior Terekhov. Kasabay kay ni i-report man ni Governor Oli Kipper na sa rupang missile strike ang guminadan sa sarong sibilyan sa Southern Odessa region. Sa kabilugan, naglansar ang Russia nin 32 na Iranian-made Shade drones asin anum na missile sa Ukraine sa sarong mag-aga sigon sa Air Force Commander. Sigon sa Defense Ministry kan Russia, ang mag-agang pag-atake na kapunterya sa mga military enterprises kan Ukraine na guminibo asin nagpakaray kan mga armored vehicle, lunad asin drone na parte kan military airfield asin mga lugar kung sain nakadestino ang mga foreign mercenaries. Sigon sa ministry, gabos na target tinamaan. Business News. Business News.
Dai po pagrekomendar kan Department of Agriculture ang pagpataw ng retail price ceiling sa suggested retail price sa mga bagas apisar kan padago sa pagsikat kan rice inflation sa nasabing produkto. Paliwanag ni Agriculture Assistant Secretary as in spokesperson Arnel de Mesa na posibleng magkaigwan ng epekto kung magpapataw ng price cap o SRP ang mga sa mga maabot na daw. Ginibo kan opisyal ang pahayag kasunod kang report kan Philippine Statistics Authority o PSA na saro sa mga panginot na pagkaon ang nagambag sa pagitaas kan inflation kan Marso ngunya na taon. Iyo ang rice inflation na puminakol sa 24.4% kan Marso gikan sa 23.7 kan Pebrero as in 2.6% kan nakaaging taon. Ini man ang pinagkukonsiderar na pinakamakaskas na pagitaas kan presyo nin bagaspon kan Pebrero 2009 na nakapagrestro nin 24.6%. Sinabi niyang pigilauman ang pagitaas kan rice inflation sa kod Hulyo apisar man kan double-digit year-on-year rice inflation. Sinabi ni De Mesa na ang retail price kan bagas nagbaba sa month-on-month basis gikan sa 52 pesos kada kilo kan Marso ngunyan 49 pesos sagod 50 pesos ang kada kilo. Aramon tadaw mga tugang ang patanid kan DOH sa publiko kontra sa nosebleed sampang kan padago sa pag-iinit kan panahon. News Director Mar de la Cruz sa detalye. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Nagpatanid ang Department of Health o DOH sa publiko sa patakot kan nosebleed o pagsunggo na ordinaryong nakukuha niyan na mainit ang panahon dahilan sa pagitaas kan blood pressure. Paliwanag ni DOH Officer in Charge, Assistant Secretary as in Deputy Spokesperson, Albert Domingo, na nangyayari ini kapag nairitar ang saralit na blood vessels sa nasal mucosa o ang pinaka-lining kan dungo. Dagdag pa kan opisyal na kapag nairitar ini, as in puminutok, nagdadala nin presyon in dugo o kaya minsan nakakagaw na pwedeng dumugo. Ang pag-alarmang ini kasunod mga insidente sa General Santos City kung saan dako na estudyante na pabareta na nagsapar nin pagdugo nin dungo sa pico konektar sa mainit na panahon. Para man sa first aid sa nosebleed, abiso kan opisyal na magduman sa malimpoy na lugar kapag na-expose sa direktang saldang kanal daw o magduman sa air-conditioned na lugar. Magbuktak nin malinig na tela o sa dungo na nagdudugo para mapugulan ang pagbulos kan dugo. Ipinuntuman kan opisyal ang pangangaipo na magkonsulta sa doktor para matawan yung atensyon medikal kapag padago sa pagdugo kandungo dahil sa pwedeng may underlying health issues o pera pa sa epekto kan mainit na panahon. Inagad man ni Domingo sa mga paratokdo na ibagay ang mga aktibidades sa eskwelahan sa magkakanikong oras sa harugan physical education classes as in iba pang sports na dahil pag-ibuhon sa outdoor sa oras na alas 10 anin aga sa alas 4 nin pagkahapon dahil kakusugan ni kan init kan saldang kanal daw. Mas parayman na magkondukta nin lectures indoors lalo na kapag peak an init kanal daw. Health News from News Base, Mardela, Jainiba. Thank you, Paring Mar, sa importanteng istoryang yan. Nasa linya po ang Pag-asa DOST. Aramon taman ang forecast ngunyan aldaw. Kasabay po sa indang forecast sa heat index sa Legazpi City, asin probinsya Canalbay. Kaya ba po si Ariel Samodio? Maray na aga po para po sa tuyang weather forecast ng Lunes. Dago sa mga nakaka-apekto sa bilog ng nasyon ang easterlies o doro sa nanahali sa dagat Pasipiko. Lauman man ang dago sa man mainit o marasas na panahon ng daw sa bilog na Kabikulan. Lagad niyo ang pamanantsansa ng mga pulong-pulong pagkuran o pagkikilat pagnaguldol. Maluya sa kutsa moderatong loros na hali sa sirangan ano matian na may banayad sa kutsa moderatong pag-alon kan kadagatan. Ang temperatura sa maghapon nila lauman, 24 hanggang 33 at taas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:37 ngunyan nin aga, masulnop at yan alas 5:57 nin hapon. Asin manunungod man sa heat index na forecast ngunyan na aldaw sa may Legazpi City, Albay, posible man po magabot sa 38 degrees Celsius ang heat index. So yan po sa tuyang update alaligay sa DOST Pag-asa, Ariel Samudio.
Mga tugang sa Indong Nadangog ang mga bareta, sinurat po ni News Director Mar de la Cruz. Kasabay po si Jenny Balyaran at si Angel Mostaza. Siring man, ang report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa luwas. Nakasabay niya to si Joe Marbien, Alan Mario, Joshua Bino, asin Jimmy Nasalita. Sa Indong Nadangog, ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express. Pirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Pirit na, ilabas mo. Makikinig ako. Pirit na, ilabas ang kwento. Mag San Miguel tayo. Pirit na, ilabas mo. Ang San Miguel Philippines, sarap laging kasama. Drink responsibly. Ang San Miguel Pale Pilsen 320 ml, 40 SRP lang. Ang Grande, 105 SRP lang. Bili na! Drink responsibly. Hindi sa tercer distrito maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, si sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Parami na kami so in love sa Chicken McDo. Love ko Chicken McDo. So much to love. Love ko Chicken McDo. Kailangan ihintay. You better try. Better Chicken McDo. Much malaki, much crispier, much juicier versus previous recipe. Order now via dine-in, McDelivery, and drive-thru. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP through the test of times. We have served you at your own home. AVP through the test of times. We open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. ABB Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP At 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Yes. Madalang tahalunong ko sa kamote. Naggumpa-ngumpa. Masiram mo ng kamote pagka-ordinarong pwedeng mga oras. Mainit-init ang kapali. Uy, mag-ingat ka mo, ha? Napado kang pati akong biyok kang kamote. Ha? Mag-ingat tabit ang sa tuyang heat index ngunyan. Kadakul kan ano yan. Taradyo Clinic, abangan din do. Tama-discuss kita ka ng mga heat cramps. Yan tabi na mga ano po kaan, nosebleed. Yan tabi na heat stroke. Ano? Naghahanap ako kay resource person, doktor. Although maski dahil po ki doktor, gari pwede tang luwayan mga tugang yan sa paagi kang ano yan, kang Google. Yan, sabi nga. Pero mas magayon ko na nagtataram tabi eksperto, ha? Eksperto mga tugang sa araw ka na bagay, ha? Mahanap kita ki doktor na pwede tang sisa daw ang pwedeng i-volunteer nindo ano. Sige daw, pag-text daw ka mo sa kuya, i-volunteer nindo ang doktor, tahanapan mo kung sisay, ha? Na pwede ta na ano yan, pwede ta tabing makauron tungkol dyan ta, ano yan? Kuha naman kita, ma-recording kita, ano, ma-recording tabi kita ta. So Sabado, may karantahan na palan so ako Bicol. Ano jing ano? Gawa na palang kikarantahan so ako Bicol. Ano? Dapat na kita makalampas. Estimated ta na dapat ang duration
mga tugang kan sa tuya na programa. Imagine may mga nagno-nosebleed na dahilan sa init ng mga estudyante. May nagkakaderismayo na itong pick-up na heat cramps, di ba? Kinailing ako ngunya, may news akong nabasa na may dinaralaga na sa ospital, may heat stroke, pero bako man sa tuya ang kadaklan, pero sa tuya baga grabe ang malangani ngunyan. Suspendido mga tugang ang kwan, suspendido tabi ang face-to-face classes. Dahil lang po, takasuhapon nga ning Domingo. Pag mata kong alas 8, nagbalo-balo ako na magburubulnot kan mga awot-awot duman sa kuyang mga tinanom sa likodan. Malanito na sutama kang init kang alaw. Maray, ang ginibo ko na sana, nagsirong ako duman sa sakuya na likodan kan sa kuyang kusina. Nagbukas ako jing kang washing machine. Naglaba na sana ako jing. Excuse me po. Naglaba na sana ako. Luminaba na sana ako. Pare pa ito, medyo lamang nasa lindong ka. Diba? Pero pag-restoryahan ta daw yan, mga tugang sa radyo klinika. Sa ibang lugar, grabe na. May mga estudyante na nagsurunggunang, sorry po sa mga namamahaw, nag-nosebleed na. Pag-una ko, baka nga niya ako sa pag-nosebleed ka ini, baka resulta kan lecture kan teacher, baka resulta kan sa learning activities na. Ito pala ng mga tugang sa init. May nagagadan po ka iyan. Diba yan, heat stroke na iyan. Ngayon, naramdaman ko ka ito, kami ni Dr. Chris Gianan, na-diskuter miso tungkol sa heat stroke. Yan, naramdaman ko ang ka ito, garo last year gayon. Ano na kunya na si Dr. Chris Gianan, nagbalik na, tanasa Taiwan, mga tugang ang sa tuyo, haling Taiwan ang sa tuyong amigo, naka-experience siya kang linog duman. Pagkaroon may daw, so heat stroke, na-discuss may ang kang inot ni Dr. Chris Gianan, babaloon tagirare, isabay tayo ining nosebleed, iyan na heat cramps, ayan na, si Dr. Chris, madali lang. Hello pa de. Hello pa rin, good morning. You're back? Positive, yan ako digdig. Yaong ka na pala. Umaray man tayo, yaong ka. Paguro naman kita, ha? Sige. Uli kaya, mga bareta pa rin, may nosebleed. Di ba? Dahil sa init. May nagkakapirila, so heat cramps. Di ba? Iyo pa din. Iyo. Tabangan ta naman ang publiko na makatao kita kinfo. Although sa tuya, limited ang siring na kaso. Pero, ang alingout pa rin, grabe. Iyo tabi pa din. Grabe lang I-discuss pa yan pati so humidity factor. Yan. Humidity factor. Isalamaton pa di kwantasi kang nakauli sa Pilipinas katabi. Kaso nang kanagabot? Kaso hapon tabi pa din. Kaso hapon? Very good. Okay. Thank you pa di. Salamat sige, thank you. Pagkaroon ng tanaman. Yan. Ikaw na kita ki resource person. Solve na yan. Ano pala si Dr. Chris? Yanan. Tabi mga tugang. Pwede na yan, Datuya tabi na pag-irestoryahan ta. Matao naman kita education sa Indoga boss. Hello? Good morning, Migo. Good morning, Migo. Yes, sir. Ako nag-nosebleed sa pag-English na nakiararo mo. Ayaw nga ni, Migo. Nagad ako, ayaw man. Baka nga niya ako nagdurugo, sudungo ka ito. Sa init pala, Migo? Grabe talagang init, Migo. Oo. Araw na yan. Yes. 46 baga so nakarinstro. Pero ilingon mo, natado ta so record kan sa sarong monitoring group, halang ka, kumpara sa Pag-asa. Kaya lang Pero minalang ka baga, talaga, wala kasi bago sunyos, kaswapon, aso heat index, grabe. 45. Declaration kang modular. Iyon na nga ni. Yung sabi ta Migo. Oo. Baga pag-araw kayo ng summer, ang mga sararay sarong. Iyo. Pagkaratol ka na murang. Sararay sarong tayo. Oo. Iyon mo sa aga. Iyon mo sa aga, matawa sa malls. Kaya nasisibot siya daw niya, may balik sa dati so reskwelahan. Yes. Oo. Hindi, kaya natutuot ka. Yes, oo. Okay. Salamat, Migo. Dati sana. Yep.
Dati? Okay. Paburo bago. Matanglayon. Yeah. Okay, thank you. Thank you. Alright. Ang mga helang kangatay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang na darakan sobrang pag-inom nila ko pagkaunin taba. Tapos ang kaugmahan, kundi ka bumagbabago, asin tanganing magbang atay, kay po nasabayan po ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para sa salud, asin proteksyong kangatay. Ini may silimarin na halis sa herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid, antioxidant po na probadong efektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa oral daw na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugol o mabawasan ang pagdanyos kang atay. Efektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag gani. May bisyo man na wara, mahilig uminom all day, mas maray pong isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule oral daw. Para daing tama ang sa tuyang atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mababakal sa panginot ng mga butika o drugstores nationwide. Alright, oy, good morning hen. Thank you po. Tama si Dr. Chris. Mag-oro naman daw kamong duwa lamang sa programang Radyo Klinika. Ayun ni pala. Nag-text mananggad pala si Pading Chris. Na-discuss na yan dati pero dahil pan ulit. Yeah, iyo pa di. Aram naman kung nag-discuss kita kaya ni tungkol sa heat stroke. Ano? Ikasuggest ko eh. Heat stroke. Dinis ko 30 ini. Pero kay pontang uliton mananggad tama ka for the benefit ngaya of greater. Oh, wow. Mga term ni Pading Chris Giana, mga pangkwan, mga pang public official. Dapat ipagbawal tabi ang beer plaza ta nakaka-dehydrate ang alcohol drink. Iyo, sige, thank you tabi Joker. Discuss mi ni Dr. Chris anong mga pagkaon na nakaka-dehydrate. Tama lang nga ni baga kasuba gumay news, garo si Pading kansarong aldaw ito na dapat na tabi iwasan ang mga protein-based food, ano, na nakakapainit sa lawas. Harupan sa, pade, saro ini pade sa, kagadiskoteron ta pala, anon mga inumon, mga pagkaon, inumon na nakaka-dehydrate, ano kang kape, ha? Ang kape nakaka-dehydrate yan, di ba? Iyan alak, dehydrated ka yan, di ba? Ayan, kaya baga minakulog ang payuta, ang utak ta, minakulog ta. Ang payuta ta, kung sabihin kan, dehydrated ang sa tuyang brain, kan alcohol, di ba? Buda anong pagkaon na nakakagrabanin init sa lawas ng tao? Yan. Oh, thank you pare, Joker. Salamat ha. Tirawan mo ako ki punto na pwedeng point of discussion mitabi ni Dr. Chris Giana. Ha? Good morning. Wala patabi ang... Ay, yaon so... wala dang forecast to this si GB. Yaon na po. On the air na. Good morning, Joshua. Oha. On minuto, bago mag alas 7. Talbatana. Nasubran so adlib tangom niya na aga. Joshua! Oha! Good morning, VP. Morning! Good morning sa mga parantabay. Yes! Ate Marcia, good morning. Good morning, Ate Marcia. Ang pansit, bihon. Si Padaba, tabaga si Ate Marcia. Aha. Baka ngayon may balak si Dr. Chris sa 2025 maging tulo lamang ang tarpaulin. Sarawa yun na si Noel na. Lapusunta ka dyan, Noel na. Public service man sana yan. Public service kay kwa. Okay, ano nangyari? Yes. Desay daw inay. Oh, alat ko na. Tamay text sa kuya. So, nurse? May nurse na nag-text? Ato, basahon ko yo. Basahon ko. Okay, sige tabi. Joshua, go. Desay daw inay. Aha. Na uniform personnel digdi sa syudad. Aha. Pwede nang apo doon, Mr. Double T. Oh, double T? Po. Anong ang aram ko? Double blade? Double T? Double T. Okay. As in T? Opo. Ay, as in T? As in tatay? Opo. As in T? Okay. Ano nangyari? Mr. Double T. Oh. Mr. Tangad-tangad. Tangad-tangad? Tangad, grabe na. Mr. Tangad-tangad. Ano ang konsyal? Ano, an elected official na o kaya na pag nag-desisyon, sige ang tangad sa kisame?
na. Oh, bako man sa elected official. Uniform. Uniform personnel. Uniform personnel? Opo. As in, ano ini? As in T? Opo. Okay. Mr. Tangad-Tangad. Oh. May nangyari da kayang aksidente. Sibot-sibot sa tanod, buda mga residente. Kanag kakigwanan ng traffic. O kaya man inisip pa di, tagaruturog ang isip. Ano na ngaya pa di? Magtangad na sa nakitang maghapon. Aram ng siribot. Si Padi, sige sa naman na tindog. Tangad sa kalangit nun, sirong sa malimpoy. Ano ngaya? Nagresponde, tanganing magtambay. Baka habo ni Pandi mainitan. Baka nagluta drip. Baka Latoson takang sarawayon kayo. Di ba ka pwedeng mainitan yan? Baka nagchinchuncho. Pwede. Di pwede mabalad. Hinda. Aber palugod. Diit pang tawan lugod ninto kawan kan residente. Tamakasupog ban niya sa imo. Tukawin na nga pa di. Salbata na napado ko daw kang kamuting pigkaon ko. Ang kamuti kaya bagay igwaki mga sabot-sabot. Go ahead. Consiring man sa nangayakaan. Na matangad man sa napalan. Nagkaturog na sa lugod sa opisina, biyo pa. Maray pa. Kaya lugod na apod. Mr. Double T. Dagdag sa listahan. Kan mga taga-digdi, pero garong taga-tanawan. Gari, nakablo yan Pwede. Tao. Oo. Malapit. Oo. Lalaki. Opo. Lokal. Dito lang. Dito. Malagkit. Hinda. Sige na. Joshua. DCCB. Isa daw ang sarawayo na iya. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Alas 7:04 na, Salbatana. Oras di peligro na. Salamat kan sa nung pagantabay. Mabalik kita 7:30 sa programa nga napot. Sabi ni Presidente Marcos, ang saro da sa kausakan bulos kan trapiko. So kawara tang disiplina ng mga Pinoy. Ako sa iling ko, tamang Presidente digdi. Ano sa iling nindo, kamong nagdadangog ngunyan. Pag irestoryan tadaon at 7:30 to 9, uda mahanap kita ki eksperto na iba apera sa pag-asa tungkol mga tugang sa mga pagtubod kang fenomeno na solar eclipse. Igong ngunyan ki solar eclipse sa may partikan American continent. Ang tabi mailing yan. Uda tabi ano pa yan na bagay ibang mga ano nga na purgahan? So mga beliefs, di ba? Tungkol diyan sa sabi pag may eclipse si Daajing, ang bados dahil pwede magluwas. Si Angel Oni na baga. Ang bados dahil pwede magluwas. Yan ang dalangog kong number 1. Ikadua, ang gabos na bunay nabubugok pag nag-eclipse. Yan talaga, bako totoo ng ganyan. Utik yan. Salamat po kasi ng pagantabay. 7:30 kita magdarangugan sa programang Radyo Klinik. 7:30 kita sa programang Anapot. Salamat po. Goodbye, mabuhay. God is good all the time. Para sa mga malayo ng narating o papunta pa lang, heto ang tibay na kasama mo. Tanduay, world's #1 rank. Matagal nang kasama ng mga Pinoy sa pagsubok at panalo. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly. Para sa tibay na